Ena lapu chi 15 ma andoli mi etani chi Idu Mishmi ahola kiji dargalambo. Arunachal Life Saving Foundation me Manipur ma chi Sky Hospital done Research Center go aroga gene echa lapu chi 28 ne 29 ma chini Itanagar chi RK Mission Hospital tama komane anduma apurba chi mingi athusuga oda la hoga. Alambro mingi 28 ma chini athusuga ibo maho tango mingi alambro 29 ma chini athusuga oda ne Arunachal Life Saving Foundation Chairman Romesh J.K. me la hoga. Amuha tewe alimia a camp chipo pe asao gabane mobile phone number 7627901876 alimia 690974075 number mane tahiji na la hoga. Assam ma chi mume Bohag Bihu enaga maho atika chi mukeba ipra igai bana ne Arunachal Pradesh Governor Lieutenant General Retired K.T. Parnaik me la hegane a festival enaga mane Assam eya ka atima chi imo number me pea aro chiga jiga bao chima ujida la hega. Echa ho Longte Festival enaga maho nisi mume ama hayago ipandu igai bana khujida ne Governor me la he oga. Nisi mume Longte Festival enaga maho kho noga nga ipandu igai bana khujida ne Arunachal Pradesh Chief Minister Pema Khandu me la hegane Asia modone amumu panawe gebane khuga ayuguchi festival me auta chimu Arunachal Pradesh atika chi ato chedo dane ikisha culture ichi chipo ikijiga ida lagachi. Ana amanjunu Buddha me ilikhi makhi mu tasha mala tachigene Tai Khamti mu me buni ne asuni gabane Namsai District machi Golden Pagoda mane International Mahasangkeng Festival ena pagambada ahoga. A festival ena nega Deputy Chief Minister Chowna Mein me Sangkeng enaga jimaho atika chimu keba ipandu igai bana khujida la hega. Ayuji culture ye chumane auta chi karutu ane tegane atika chimu me ame ayo arundaga dane Deputy Chief Minister me laga duma Thai cultural troupe me bu nake oya bamaho Panchayati Raj done Rural Development Minister Ojing Tasing, Women done Child Development Minister Dasanglu Pul done MLA Chau Zingnu Namchoom bu giwa bada ahoga. Buni National Fire Service Day ini enaga machini Arunachal Pradesh Home Minister Mama Natung me Naharlagun machi mai fire station o aipaha bada ahoga. Atikachi ayuji public anji ame atoji nane minister me lagane police department me pramba joga atuji da naroge bada ahoga. Adu mane achacha amru hushu adungi iga maho ashu tenega nao ke bane fire done emergency service department me fire tender gari inyu done hungu motorcycle asala ekegene ahega bada ahoga. Buni Dr. B.R. Ambedkar ala ini igana machini Rajiv Gandhi University machi Political Science Department me a ini ena nega ma Professor Nani Bhat me chicha bane ayo tati kachi tribal imu droge bane Dr. Ambedkar me jogam bai ko bando lake bada ahoga. Amaho Arunachal Pradesh BJP me buni Itanagar chi party headquarter mane Dr. Ambedkar ala ini enaga ma Education Minister P.D. Sona me karu heta shaba maho Arunachal Pradesh BJP President Kaling Moyong me atu ma chicha bane BJP me Arunachal Pradesh atikai mama chi 27 district, 77 mondol done booth level mama echala puchi 14 machi ne 25 machi nilba Bharat Ratna Dr. Bhimrao Ambedkar Samman Abhiyan akhane oda la hoya chi. Ayumu ga drug gine amaya thuya imu kani Naharlagun Lower Burum atika mane Papu Hills Police me buni rotegene echakani atochane 11 gram heroin done aya epene waya iyu plastic bottle rutegala da la hoga. Echakani he NDPS Act achukoko mane case ajitegene Papu Hills Police Station ma angaga bamaho Inspector Tarum Mai me chine police me ali gatiga bacha he ngo khoga babudane Naharlagun SP Mihin Gambo me norongada ahoga. Itanagar Vivek Vihar ma khachiga Theravada Buddhist Temple mane buni nao asuni ga bane Buddhist imu chi inu me Sangkeng Festival ena pagambada ahoga. Etani chi Idu Mishmi aho alima o dobane ene athuya keba jipa jiga ba.